Thabo. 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 Iraman. Hey. Hey, wele le Chakela. Tangala trawa le fasila materi ya kwa ngeje kaka kwa ya mela ya mara kama materi le kwana. Imatangala utenga butata Famole naji hure vilijiwon le na ka ujela. Apila ka sangeta yana kubana mshangala wesu Chakela. Ambuke jensa yuta ya materi le makahanya le ngeje le amela mshangala wesu Famole ka uaja kata wala mabita. Atubanguri sistema se basile kidaga sola kihebebe ka pomutiki ka sola kibana bakhala mshangala wesu le neya. Asola kimuto kwa monna wakata unsi kufelana mani esesa. Adifezia kama terile annenga chika mukiana soka au bwana hele monna wakata unu. Wele mutangala wakabuloma mutangala wesu matene taniele mwana kanipiti. Atubanse babuta jule sima zonga manjule sima zonga babuba mule juli sise. Iyona mwana manne heni njimwana wa mutepu. Atubanne mbauza mayari huu. Intwenenye tulaka utibisa mshangala wesu Famole jo wala do wala. Yo wala fara kisa swasiri to wanze bako hosa sake ya mukito ngaile ka sebule na bako futi. Ale kata usibaki swasiri mama mshangala wesu matene tabale kutamo kana sulomu. Nagila kasola lija inti telele mudisa nyala lisia unale temaki jane kwana sila kwane ngaga masimu. Maini ngwala wakaka yala bide ichuze marabe aikona kashola kimuku. Atubanse babutana basa mpuzi maka babutaki sola limang. Nale ajile mungu kisozi limatu njempe mwale suma sile mujale fongana nje sana. Isibili ya mutu musia yuanu nanda. Tute mwa wana wali soma kempula ya materi ya ziri mwale susiri nyana. Auka mwana chati kiri wane fasu kanja kiri sawasi atabari usole yuala wate. Welele. Mwanengiri da mwana mshanyana, mwanengiri da taungwana. Mtangana wesu matele kila kari ya kwana handa teri papanga tu akabesoma na mshanyana. Atu akabesoma Famole wa materi ya tutu akaile mahetensi kududa gasi sole sima songaka. Kitwagi kuda sila kitwagi kuda mukutari sila kiama se kutu kopongwana kwa takala.